Ae se i avatu lava sau tala lea. Ua matau atu i le saunoaga a le Palemia ananei i totonu o le Palemene, o le a tuu uma lona taimi ma agai atu mo le faaleleia aemaise o nisi foi o feagaiga ua uma ona folafola i le atunuu o mea e tatau ona faia e le tatou Pati. Ma e aliali mai i lana saunoaga faapea mai, o le a le toe alu foi, toeitiiti lava faapea mai e le toe alu e fai se press conference. Ae o issue uma lava o mea e tatau, masani ona talanoa i le media, o le a fai i totonu o le Palemene. E ese foi le manaia o lea, o nofo ma mafaufau, e talafeagai tele. E ala ona ou fai atu e talafeagai, o lea ua savali nei po ua 3 i le 4 vaiaso talu ona le toe faia se press conference a le Palemia, ua filemu foi le atunuu. Ua filemu. Aua foi la leaga e mafua mai i le au tusitala, o le avatu o mataupu aoga e le Palemia o mea o lo o tupu i le tatou faigamalo, ona o atu loa lea nofonofo solo, tai 2 tai 3 aso faatoa aumai se tala o le press conference, ae taalo ai loa le au faaleagamea la a le HRPP. Amata mai a Tuilaepa, Fonotoe, Nimogi, lea ua faaopoopo ai ma Leatinuu, faaopoopo ai ma isi media. Ua na o mea vevesi lava e fai, talu ai ona fai press conference nei a le Palemia. Ia te au la ia, ua talafeagai la ua toe fai se press conference, ina ia nofo filemu le atunuu, ma ia tatou maua se mea sao i totonu o le Palemene. Ona o lea foi ua matau atu, o lea foi ua aumai le lapataiga a le Fofoga Fetalai ananei i le aso, i sui usufono ma le gagana lea latou te faaaogaina. Ua faasolo atoa le latou gagana lea e faaaoga i luga o le social media, aemaise o i latou sa Minisita, o latou sa sui usufono ua fia tausaga o sui usufono. Ia te au la ia, a faapea lea ua fai le saunoaga a le Fofoga Fetalai, e i ai le tuutuuga mo latou latou te faia pea le mea lea. O lona uiga la, a faapea e le toe i ai se press conference a le Palemia, toe le laulauvavale le aualii ia ma latou a foi nei ma latou tuuaiga ia e fai soo i le faigamalo e le talafeagai, masalo o le a tatou nofo filemu. O le a tatou maua se faigamalo filemu, aemaise le faataunuuina o anavatau ia ma mea ua uma ona folafola mai tatou te faia. Ua lava a se tasi o se masina e fai ai se tatou press conference e update ai tatou, ma fai foi ma se aoaoga i le vaega lea e o atu e fai le press conference ae aumai e le aoga, na o le vevesi ai o le tatou atunuu. Ia te au la ia, o le tausiga o le filemu, ma ia aoga ia foi nane ia le taimi lea o le Palemia ma tatou e mafai ai ona fofola mai se finagalo o le Kapeneta, ia ma update mai tatou i mea o lo o tutupu. Ua ou matau atu i le 3, 4 vaiaso lea na tea nei, ou te manao lava ou te follow i mea e saunoa i ai le Itu Agai. Tele lava o taimi o le Itu Agai. E tele lava ina ou tago faa-fast forward, faa-fast forward i le tele o taimi ona ou te fia maua pe i ai ni mea aoga foi lele e mafai ona ou tilotilo i ai. A o le mea na ou maua, o le tele ia o faitioga, faitio toeitiiti faa-3, faa-5, faa-6, faasolo, faaalu, faa-2, faa-3, faa-4, faa-5, faa-6. Talanoa lava i le mea lea o le siusiumoa. Lea ua avatu ai le faaaloalo lea e tau soo e le vaega lea. O le siusiumoa. Ua oo lava i le siusiuvea. Ua tau, e le o tau o le, ia, vaeane lava le faafofoga, ua tau o le mulivea, o le mulivoa. Ua oo lava ia Tuilaepa fai mai o le, ua faaaoga le isi upu sili ona mataga. A na o le amataga o le upu na tau mai, ae le faaatoaga le upu. Ituaiga saunoaga lea o lea e popole ai le tatou Fofoga Fetalai. Sau mai ia latou sa taitaia le atunuu, sau mai fofoga o latou e sa Minisita, sau mai fofoga o latou ua fia tausaga o i totonu o le Palemene. O lea la ua talanoa talanoa i na mea, ua toe vaai atu i le isi mea, o le isi mea lea e sili ona talanoa toeitiiti faa-100 ona talanoa i ai, o le $5 miliona lea na faaalu i le tatou Tutoatasi. Lote, lote soo, lote soo. O le isi vaega sili ona ou maitaua o le lote soo, o le fai o le ofisa po o le laumua a le FAST i le nofoaga lea e i ai nei, le head office a le FAST lea na tatala talu ai nei. Tasi lena mataupu. O le isi mataupu toeitiiti lote i taimi uma taimi uma, o le 150 lea na tufatufa i tagata o le tatou itumalo ma le FAST lea na fai, sa fai talu ai nei. Ma le vaega mulimuli ou te vaai i ai, lea ua 3 nei po ua 4 aso, e oo lava nei i le aso la e lote, o le tatou vaalele. O mataupu ia e 5 o lea e laumua i lau faalogo, e tui pea tui pea i le aso. Faapea, o le vaega lenei ua galo na latou talanoaina le mataupu lea ananafi ma talaatu ananafi ma tua atu. Aua toeitiiti lava talanoa i aso uma. E alu alu lava oo lava i ai. E talanoa talanoa oo i ai. Ia, taoto ma isi mea. Ae pei o mataupu ia lea ou te maitaua, e sili ona tau soo. O le mea e sili ai ona ou faanoanoa, o lea ua omai e talanoa le paketi, e leai lava ma se lui talafeagai, po o se lauga talafeagai, o ou vaai atu ai o lui le paketi lenei. A ua leva ona folafola e Tuilaepa le aso lenei, e omai ai latou e omai e lui le paketi lea ua uma ona fola e le Minisita o Tupe. Leai ma se lui ua ou vaai i ai. Ua fiu, ua fiu le Fofoga Fetalai anei e tauanau tagata e fai latou lauga. A o la e nofonofo e leai se isi e omai. Ae ua leva ona lui le aso lenei e omai e lui le paketi. Ia manatua foi le taimi nei e tuu atu i tatou sui usufono, lava ma totoe taimi e mafai ona afea se lauga. O lea ou te matau atu lava i lauga foi na fai ananei. E tele lava mea e agai i ai le lauga ona o le tele o le taimi la e ave i le sui usufono. Ae faatoa afea lava le paketi po o le 5 minute o le a uma le lauga faatoa afea. Aisea e ala ai ona latou le laga le mataupu lea i le siusiumoa po o le siusiuvea? Ia, po o le a lava le siusiu la e tau e latou. E le mafai lava ona tutu ifo i luga e fai se tala i le paketi 5 minute, afe loa i ina se i tali le Malo. Pei o mea ia ou te vaai atu i ai. Aua e moni lava o le tala i le paketi, ae le faapea o le taimi atoa lea e avatu e lauga ai le sui usufono o le a talanoa ai lava na o le paketi. Leai. Na pau lava o lau ioe, seiga o faitioga, o sau fautuaga. 5 minute e te fai ai mea na, liliu ae loa, laga mea ia tou te talanoa soo i ai. Aua e maua ai foi la ma le avanoa e le Malo e tali mai ai. Ae leai ma se isi o outou. Na o le, e uma foi nei le, e uma nei foi le foi nei le fono, ua foi toe laga le $5 miliona lea na alu i le tutoatasi. Laga le fale lea le head office a le FAST, laga le 150, laga le vaalele. A lea na maua le tou avanoa nei. A fiu le Fofoga Fetalai, e i ai se isi e tulai? E i ai se isi e tulai? Ua faatutugata outou ua malulu po o le a le mea ua tupu ia outou. A o lea a outou omai loa i luga o le social media ma outou omai i luga o le mea lea e fai ai tou mea, sole, tou te le malolo. A o lea e tuu atu le avanoa, ae leai ma se isi o outou e saunoa. A o le taimi lea e mafai ona outou laga. Pei lava o mea ia e te vaai atu lea na fai nei e le atinae nei. E alu alu lava oso ai sina mea, ia oso atu le Minisita o Tupe Maua, faasao. Ia alu alu oso ai le isi mea, oso atu le Minisita, faasao. Aua foi na e lelei le atinae, e alu alu lava faaofiofi mai ana mea, faaofiofi mai ana mea i totonu. E i ai lava si ana mea lena na ofi mai lava i totonu ae le i ai lelei. Fai mai po o afea e uma ai le falefono lea na sa fai ai faaaloaloga talu ai nei, po o afea e uma ai, e toe umusa faalelei se i omai foi latou e fia auai. Ia, e le i amanaia leaga e fai lava ma nofo i lalo. Ae pau lena o si ana mea na moga mai, ana maumau pe ana vave fai mai i luma atu, se i tali le tatou Malo ma tali i mea nei aua leaga o lea foi o le a outou o foi e toe fai mai. A faapea e faatutugata outou ma le isi o outou laga a outou mataupu ia e pisa soo ai, se soia ia tou te fai soo mai ua tiga taliga. O le tali sao lava, tali mai totonu o le Palemene. Afai foi e i ai ni mea tou te faitioina ai le faigamalo, o e lau i totonu o le Palemene, matou te fia faalogo atu po o le a le tali a le Malo. Aua leaga o le mea lea e fai, e alu atu lava le media, faaoso outou, faaoso outou. Ae tiga ona vaai atu e faasososo le fesili, faasososo le mea, ae tou tali lava i ai. A o totonu la o le Palemene, se o tali sao lena. Matou te fia faalogologo foi la i ai, pe sese pe a, o i ina foi e iloa ai le pepelo o le Palemene pe a faapea, o le faigamalo pe a faapea la o le tou finagalo lena. Manaia la lena e maua ai le tali sao, maua foi ma matou fia faalogologo foi i ai. A o le mea la lea o le tou omai tou fai mai faalogo o le leitio ma tou social media ituaiga faitioga faapenei. Ia, lea ua ou fai atu, e leai lava ma se isi o outou na lelei le luiga o le Tala o le Tupe i le aso. Tailo i ai taeao pe fai se fono taeao, a toe faalogo foi taeao. E omai e lui aua o le aoga lena o le Itu Agai, lui. Lui ma tau, tau le faigamalo. Aua o lau vaai i le paketi ina ua aumai le paketi e e Minisita o Tupe, faigata ia na lui. Faigata ia na lui. Ou te fiu, ou te fiu ou te mafaufau au ia pe afai o au o se sui usufono e i ai se mea e tatau ona ou luia, faigata na lui. Leaga e foliga mai ua e lelei e lelei le Matagaluega o Tupe, lelei le Minisita, lelei Minisita o Tupe Maua, lelei Minisita o Tupe a le tatou Malo. Masalo ua leva ona galulue faatasi, ua leva ona galulue faatasi ia Matagaluega ma mea nei e faiga o le paketi. Ma o le faiga o le paketi e le o se mea tupe vale. E le o se mea e te nofo lava e ala ifo i le taeao fai. E umi lava se taimi o galulue le Matagaluega, tilotilo i numera o tausaga ua tea, tilotilo i mea o le lumanai, tilotilo i mea tuanai, ina ia mafai ona sau le tupe o le paketi, talafeagai ma fuafuaga a le Malo. E faigata la se tagata e nofo lava i le fale, moe mai lava i le fale sau, sau faitio le paketi. Aua o le taimi lea, aua o le isi lena mea lea ou te matau pea, e leai ni tou, e leai ni tou sui usufono e agaia ia Minisita. E tatau ona tofu le sui usufono o le Itu Agai ma lana Minisita e agaia, ina ia o foi latou e fai le latou galuega, tilotilo i le latou galuega lena ina ia faigofie ona agai le Minisita. O le a le mea e le fai ai? A leai lava Fonotoe e agaia ma Tuilaepa e leai ni se agaia le faigamalo. E le se mea lena e tau o se Itu Agai. O le mea foi lena e ala ai ona pisa le tatou faigamalo, ona na o le toalua lava toatolu la e agaia, ae 12 outou na e i ina. E seasea faalogo atu o tu ifo i luga. Afai e i ai le Minisita o Tupe, e tatau foi ona i ai se tagata Minisita o Tupe, faa-Minisita o Tupe o le tou Itu Agai. Ia tu ae le Minisita o Tupe, tu ifo ia le Tupe, agai le Minisita o Tupe. Ae tele o taimi e faalogo atu ai, sole e le malamalama nisi o outou i E i ai sui usufono ou te faalogo atu i latou lauga, e le sui usufono o le Itu Agai lea ou te tilotilo atu i ai i le tele o taimi, e le malamalama i le agaiga i mea la e talanoa i ai. Ta te fia faalogo atu po o le a se tali talafeagai ae sau le tali e oso mai Saina le tali. E ala ona ou talanoa faapea ina ia i ai se Itu Agai malosi e le tatou faigamalo. E leai se aoga e toatele ai le Itu Agai. E leai foi se aoga e toatele ai ni numera o le Itu Agai ae le o aoga uma i le agaia o le Malo. Ou te fia vaai i se Itu Agai malosi. Leaga e aoga le malosi o le Itu Agai e faalelei ai le faigamalo. O le mea lea e i ai nei, ua matua mai lava o le tatou Itu Agai.